voy a hacer fuego. Pues no voy a comer nada, pero café a lo mejor sí. Me podría bañar todo el día aquí, carajo. Tenía como 20 capas de bloqueador. Ya. Como nuevo. Pues ya, me voy a llevar una cubeta de agua por si cualquier cosa. Aún huelo, pero bueno, ya es... O sea, ya me eché jabón y todo. Ya quedaré apestoso por el resto de mi vida, no lo sé. Sigue caliente. Así como cuando dicen que siguen el rastro y que sigue caliente, pues sí sigue caliente.